Kuchokera kuno ku Times headquarters ku Blantyre ndine Brian Banda ndi programu yathu yapadera Kwagwanji special fuel crisis situation in Malawi. Tukulankhulani kuchokera mu mzinda wa Blantyre, tilandire ino amene mukutionera pa television komanso amene mukutionera pa Facebook in Malawi and around the world. Ena muli ku Australia, ena muli ku New York, ena muli ku Burundi, kulikonse kumene mukutionera osayiwala anzathu ku Karonga, ku Mzuzu komanso ku Likoma Island. Ndayitana andevu zamwayi kuti tikhale nawo nkhani njayikulu mwabwera ndataniso ndabwera sibwana maiko masankha bwanji toka wabereka ukafika ku Burundi kuti ndi maiko wa palibe dongosolo lakatchudwe kamaiko awa ndi ndevu zamwayi bamwanda msisa tikulandireni kwambiri this special hour. Ndathokoza ndithu Banda zimata atilemekeza awa ndi kodi dzina laonda mtsukuluzo mwanisha kamene mwapasalira ndasukuluzi chakudya chakusa chomwe chija yes sada sinthe sada sinthe amakhulupirika kwambiri ndi nsima awa kwaitana ku nyumba nkuwapatsa mpunga ndi zozona ndipo tikuyankhula from experience tayenda nawo mpaka ku Mzuzu ni nsima basi take away nsima amabweresa njinga amaodesa nsima kuchoka ku restaurant anjinga kubweresa nsima ya take away ineso sinaone zona koma mkula makonda sima kulephera kuti tajani ka chipisi take away nsima tikulandireni bambo nsima ineyo naona ngati kuti mukuti tabwerera pano pa enja serious kwambiri anthu agona to filling station ndi mpweya wanga mundilole ndisungire kwinawo awa ndili njawo ina yake koma mwina tisakambe pano msatero kanu sundinako kotentha koma mwina tisakambe pano sateka intimidation kodine mukati asima mandikakamiza kati ndi makana atu kosumakana iyayi koma usayesako zina bwanji kodine usimayesa zina bwanji bozi inomanena kuti makonda mpunga nkulu ngamaita kuti ndisa kilombero Karonga zona takhaluka nanga mabagi mauje ti kulandireni kulikonse awadali malonje pamakhala malonje sasa ndai amajapo I have no issues with that zona koma nanga amachita take away yaujeni yampunga yasima kulikonse kumene mukutionera masana wano tikulandireni ndipo pamene tikulankhula pano anthu ali ma filling station zomvetsa chisoni funso langa lakuti loyambirira why are we in this situation chavuta nchiyani in a layman's language masiku onse watakhala kugula mafuta kufika kumwetsa kunyamuka what has gone wrong ndiyambe ndinu andevu zamwayi Brian itu ndi nkhani yosavuta kufotokoza ndipo ine ndikuuza kuti wina aliyense akuimvesesa nkhani imeneyi titazindikira kuti ife mafuta sitimakhala ndi zitsime mziko muno timayitanisa kwina tinanena kuti sono mafuta aja akabwera tizikhani malo ena osunga momwe tichitira even chimanga sunga mapite kuchigayo daily ndi umati andigule thumba lonse mwina thumba timadya kaya mwina kaya ni kutengera ndi size ya banja ndetida tini nkhokwe za mafuta mdziko muno zimene timayitanisa mafuta aja nkumasunga mu nkhokwe za mafuta kuja kutengera ndi demand imene tili nayo malingana ndi akachaja mamati yankhuliro amene akuti normally timamwa mafuta 1.5 million liters ya petrol 1.5 million liters ya diesel pa tsiku komano panopa chifukwa chokuti khangati anthu tikukanganana tikumafika no 2 million liters petrol 2 million liters diesel na kuzindikira zimene zizi ndikuti timayinati zisunga mafuta kuti pasiku tikamatenga 2 million liters or 1.5 million liters depending on the fluctuation ya demand tizikhala ndi ena osunga kuti amene wasanatheme timasungamo ena azibwera kuti pasamakhale break ina iliyonse ya pakhale continuation now kuti mafuta abwere timayinati tigule
one tikhale ndi kwacha chifukwa tingadandaule kuti dola kulibe ife kwacha tilibe Malawi kwacha tikhale nayo chifukwa chake even umuona kuti kumene kumsonkhano watu lankhani udalilero kwina kama mafusa kuti ndinanga zinthu timagulitsana pakashi inu makhani ngongole chifukwa chani za kashi ngongole kumabwera bwanji ndi amafotokoza kuti tagulitsana makwacha komano mafuta kunja kusanga vomene makwacha timayenera tipeze $. So timayuza $50 million pa mwezi kusweza tipa chaka paja tikuyuza $600 million ndeti fusane kuti kodi tikagulisa fodya ndi zinthu zonse zimene zimatibweresera ma dollars timakhani ma dollars angati paipo ndo tingokamba mafuta sinakambepo ya mankhwala sinakambepo ya fertilizer because zitatu zimene zimafuna forex yochuluka sanaphatikizepo zimene anthu akugula magalimoto aku Japaniwa ndi kwina kulikonse amachokera na kuyankha funso lanu mwachidule ndiyo kuti timayenera kuti tikhale ndi ndalama amakwachawo tipeze madola titanise mafuta okwanira kuti tikamatenga munthu kwematumucha kumagwisa ntchito asamafike kuti atheratu kukhala kuti munthu afika ku nyumba kwako sima sunadye I think ni funso lopanda nzeru kuti kaya ufusi akazako kaya amaphika sima ndani kuti kodi siti kudya sima palifa chani noti ufa palibe andi ufa sumangotha mwazizizi kuti zulo munagona ili hafu dengu makuzuka kuti nde makoso ajatu umatha pang'ono so basic principle ya family na iliyonse ukafika level iyi timayenera tikagule wina kuti usatheretu kuti tizipitirira kudya whatever it is that we eat nefe tinafika kuti kogula kuti ni ngongole so ka market kathunka kang'ono sitinganami apa kuti mapanga deal ndi mwina yenyake anyway let me not complicate it but just to quickly kukhazikira kuti zinafika pokuti sitikubweresa mafuta ena amene tili nawo aja taamaliza sono pano pa zimene zikuchitika zimapezeka nonde kuti akumuti akangobwera osakwanirawo tagawagawa atha magalimoto ena sadakwanire ndi pachifukwa cha ichi ndi zimene tikubwerano ndi mapulani apa umphawi fo pali mapulani apa umphawi nkhuku mapisi imatha kutusa mapisi 40 chakuti nkhuku okay mapulani apa umphawi okay maumpawi okuti anthu akudya bwinobwino imatha kutusa kaya ndi mapisi kandi 12 kandi 13 mudzingosusa nyama mudya kumapeto yes okay pa umphawi okay ndeti kwagwira ufiti azigubu tikwagwira ufiti amaujena ngasipa umphawi yes ona pa umphawi po tukanganirana so pano kodi iwo ukukhanga ukupanga bwanji you understand you are fighting so to answer your question tinatayirira mafuta amene timakhana mu nkhokwe aja tamaliza pano pa tikubweresa ochepa sakukwanira kangofika anthu angokanganirana magalimoto ena sakuthira zinthu zogwisa ntchito mafuta zasizi kutira anthu tikudikira tuchita kudikirira kuti akabwera tikanganirane kuti tiyende ku masiku awiri tisakuziwa kuti ena abwera liti so here is an issue of management yativuta at what level imene ndiye mukonza kusankha kuti yambira pati akafika kutiko chifukwa kuti aliyense ali ndi role yache alipo ena ndakuluakulu amene amayenera kuti aziona kuti kodi anayi chifukwa nkhani ya mafuta bwana singamachitike kufika amene afika papamo akuluakulu ena ake osacheuka yeah ndi I'm expecting kuti akuluakulu ena acheuka koma ine wemene ndapita kutali kwambiri tibwerako chifukwa kuti kocheuka kuti fika pamene kukhala kuti pamene wina acheuka yes pamene ali misonkhano ikulu ichitike ende ocheukawo yes tithandizana kwatchula kwa usa kuti mwapindo wake amene acheuke uyu amene acheuke ngati sakucheuka ndiye the problem poyankha funso lomwelo why are we here I think andevu zamwayi ayitambasula bwino lomwe mwina kungopangano extend pa zimene afotokoza kumapetoko kubera amazanena kuti ntakhala anthu omango kuyang'anira mpaka na ufano watha anapo kuona ndi njala ndiyo kuti bambo nkumangozungulira pakhomo umakatula kaufa kuchigayo akaokoma ndikoyamba kaja kutchakulira ndikuti kuthamanga akafika phala ukatenga kena koma erewe ndimafuna kuti ndipange build on pamenepo kunena kuti wina akadanena kuti this country ili ndi anthu ambiri olankhula komano tilibe ma executors o ma implementers ndithokotekerani kumbuyo pang'ono mafuta tikuvutika nayo lalilowa
mu April 2022 mu September 2022 tinaliso ndi fuel crisis Malawi momwe ndikapeza mpata ndipanga koti zimene adindo anthu imeneyo adalankhula koma ina nthawi chakuna zabwera this Nigerian artist Kiss Daniel yes tidazamba soma mblema kunena kuti mafuta anatha kwambiri so for yoti anthu amapita kwambiri kumene mkulu ameneyo ndi amasowa chifukwa chonene apasa kuti adzigubu yes koma the point I'm trying to raise is kuti kodi zikachitika zina zake mbuyomo because we are not in this situation kwa nthawi yoyamba pa nthawi imeneyo adindo ankanena kuti tikukonza izi at a time also tikukonza so long term solutions kuti ukapange check kodi zimene mukanena mu 2022 mu April mu September zicha kodi ma long term solutions mukanena ndatiwo tatilozerani kulibe so ndife dziko limene timachita zinthu modzidzimuka yeah tili ndi anthu at different levels of leadership amene umachita kwa mkulu kulibe mafuta ngati kuti sakudziwa zimene akuina zitani azichita so it's very pathetic especially when we have entrusted anthu ena ake ndi responsibility maudindo opanga ziganizo on our behalf to surface ndingakhale ndi mabodi zingatheke to surface ndingakhale nduna kuti kuli bodi ya kumera ko bodi ilipo yes kuli bodi kuli chair so mene kuli chair kuti mpaka nano mpaka na ma recommendations akuchokera ku parliament kumadaba kuti atikweza mafuta where are you sisi wena azipala chifuli mbwiti apungu kumanena kuti kweza ni mafuta sisi when we actually put a system in place automatic pricing system akafika hapa tima inati tikweze akafika hapa tima inati tsitse ikafika jonji every month timakumana kuli committee yo mapanga yoonikirana mitengo then you're waiting for parliament to come and tell you atola nkulisa bambali awa Isaac Salima nimafuna kuti amalawa amvetsetse mwina ena ali unkhota kota pano sakudziwa kuti kodi dziko liluyaka kuti chani pajama ti ndifeso anyamata pena ansulizo ena akatoona chonchi mitima imakhala kuti yutupa koma idzitupa kumene ipulike idzipulika kumene akationa mitima idzipulika because tidalemba anthu mdziko muno oti azichita zinthu ndiye ngati anthu akugona ndiye apulike kumene itupe bwere kumene kukoleza kunjanje munthu akakhala kuti akwenera kuti adumphe nde wangoyima malo uyatsamoto pasi ndiye ife timabwera pano kuti tiyatsemoto kunena kuti dziko lili kuyaka kodi anthu mukuona and that's the reason why we are here we cannot be paying anthu in their positions for doing nothing no basi mukhala tikhalia badeya basi mama badeya takabereka ngongole badeya 50 million badeya but if you have nothing to do don't do it here no nkulako kuyengo yonje sikulako aso Isaac Salima ali mu mzinda wa Blantyre akutionetsera how this crisis has deepened. Isaac ndikuyankhulira kuchokera kulimbe mu mzinda wa Blantyre kumene anthu akudikira mafuta pano ndi pa filling station ya Patoto mpingwe imene anthu ena amene mukaona kumbuyo kwangaku line imeneyi amene akudikira kuti amwetse mafuta ndiye ndi mmene okhalira moyotu mu mzinda wa Blantyre komanso madera ena kuti anthu kukangocha akumalawirira ku filling station kuti akapeze mafuta kuti mwina nkuyendako pa nsewu ndiye line imeneyi itu ikumakhala yayitali imene mukuonera kuchokera kumtunda uko ndiye kuti anthu amene achakhala akuyenda kudzafika pa filling station imeneyi kuti mwina apeze mwayi kuti nkumwetserako mafuta ndiye pena zimachitika kuti mafuta akumatha ndithu mwina uli pa line usanamwese mafuta kupezeka kuti atha mmene zimakhalira moyo wa tsiku ndi tsiku kuti anthu kukangocha abwere pa filling station kudzadikirira mafuta ndi line imene yatalikira muja akuyenda pang'ono kuti adzafike apa ambiri amene mukaona magalimoto ali pano ndikuti ndofuna mafuta cha diesel ndikuti amanena kuti amwese mwina malita zambiri popeza mwina capacity ya matanki awo ndi yayikulunso chikotero kuti anthu amenewa kuti amwese mafuta pena zimachitira kuti mwina athira ali panjira ndiye tingomva chokera kwa anthu ena amene ali pano kuti kodi moyo filling station kudikirira mafuta ukumakhala wotani tikudziwe nachi kuti zinanga ndine Robert Doubt pano mafuta mwapeza apa ndi sinapeze koma ndinabwera dzulo mamawa andagona pompano sure mwachokera kuti ine ndimakhala kuchira dzulo
kusaka mafuta ma filling station tinawo mapitirira mwina 10 koma nsewosewo mafuta kulibeko nde nazapeza mwayiona kuti apatithira ndabwera zulo ndapeza kuti anatithiraso pompa ndi apa tagona pompano bweraso mama apaso athanso atapa muziona line imene ilili ambiri sanagule angogulisa kwa anthu ochepa amene swali matanka akuluakulu enaso akumabwera ndi zigubu zawo amakampani akuthira mpopa mwina kubathira 1000 liters amene feyo mwina ama 50 liters 100 liters osatithirira ayi. Ni moyo wotani owawa amene umachitika masiku ano kumaswera ma filling station apa nde tikumvano kupweteka apa timanya kale kuti Malawi ndi opweteka koma pande tikumvano kupweteka tisomano ngati nthawi ya samunda iji fati nene chilungamo apa pamene zikukhalira muzire zona kuti ambiri asiya mabizinesi athu uthamangira kuno kuti mwina zitheka koma sizikuthekaso tasiya mabanja athu ena tinasiyadzana titagona pompano sitinakaone ulana m'manyumbamo tikumva kupweteka koopsa. Tokoza zikomo kwambiri mene mwamvirama kuti mafuta acha atati manena kuti anthu pena kumata kukhala pa filling station mafuta nkuthaso ali pa line mene mwamvira enaso ndi anthu amene mukuwaonawa kuti mafuta athera ali pa line zigubu zake zimene achikulire dzina lachenda Emmanuel Hassan ati mafuta ato atatu basi madikira nthawi tali kabwanje pano zulo tagona ku petrolodako mafuta atithira magamoto okwana 15 lero anabwera apa tabweraso kuthamangira pompango tiraso magamoto ochepa kupezekaso kuti atithira tisanagule mmene muzunguona mmene likulire kumbuyo ezikatere basi lero apa ndikuti zingodikiraso mwina petrolodatu ndi imene kumatimirira nthawi zina kutibweresera mafuta wezi ndikuti after 3 days mwina tigulaso munthu wankulu moyo wawo otani umenewo moyo umene ukuveka pano pando wawawa chifukwa ina zintchito zathu sizikutheka chifukwa chonena kuti tikathira mafuta timagwira ntchito kuti mwina makana kunyumba aje koma pano pana sakudya chifukwa cha vuto la mafuta amene tikukhaliramo pano anthu tilodandaula tili ndi nkhawa kwambiri kuti chilichonse sichikutheka nanga ndiwo tikaitenga kuti palibe umene ngakatenga ndi amene ndiwo pokapoka tigwire ntchito achikulire tikudziweniso ine ndi Madison Kasim ndikuona makiya ali manja zayenda pano sizinayende bwana mmene mukuoneramo zinthu sizikutheka ayi pano pa ntchito zambiri zayima moyo ukuvuta kwambiri. Machokera kuti ine ndimachokera ku Machinjiri ndi makhala musaka mafuta amene kuyambira iti wina almost week pano pa ikuti ndikuzani bwana magemo ena mumata kwapeza ma black market pano pa kuti black market ati 5 liters 30,000 imagine ndiye zinthu sizikutheka yayi osateka ndikuzani bwana zikomo tatokoza mene mwamvira chokera kwa Malawi ena amene anabwera pano kuzasaka mafuta komano zomvetsa soni kuti mafuta athira ali pa line ndiyebe kuti tione kuti ma filling station mwina zinthu zili bwanji apa ndetafika no pa filling station ya Panyambadwe mu mzinda wa Blantyre ndeme mukuonera zere wa mafuta wa galimoto amene akuyenda kuchokera kumusi kuja kufika kuno ndi line yaitali kwambiri imene tadusana nayo kuti ifike pano ena ndithu ali kumusi kwenikweni angodikira ndi chiyembekezo kuti mwina mwake mafuta ngati angapezeke mwina akhoza kuthira komano pa filling station imene pakuonekera paja akuthira anthu mapang'ono koma kumusi kuja ndikuti galimoto zikuyenera zibwere kuno kuti mwina azapeze mwayi oti kuthira komanso njenga za moto zimene mukuzionanso kumbuyo kwa nkaku nazonso zikudikiranso mwayi wawo kuti mwina akhoza kuthira mafuta anthu amene abwera pano ali ndi nkhawa zawo zimene ali nazo kuti afotokoze kuti kodi mafuta amenewo akhoza bwanji komanso mwina mawu awo akhoza kukhala otani kwa adindo mmodzi mwa iwo ndi mzanga Nyamata uli bwanji zikoli sindikuloona bwino mafuta ndiwo akuvuta ndipo zomvetsa chisoni ndithu mayendesa ja ine ndimayendesa njinga ya moto koma chazulo sinagule chibwerere sinagule weso lankhula ine bwana ndikuvutika kwambiri ifo mafuta tumati tikathira lero chonchi kuti azapezeke soni bwana tumazo kuti tikathamanga ndamaja mpaka nakutha mafuta asanabwere yayi ndiye munyengo ino ndithu tikuvutika mmene mukuonera mutabwera mamawa koma sizuzika kuti mafuta atithira amene akuziwa ndi amene ali kumphika kwa mafuta koma ife sitikuziwa katithira katitani ndiye tikuvutika pano pa chibweni cha mamawa apa pamwinaso atithera pano pa atithera ndithu munthu wankulu Eto bwana ndimene akunenera zanga chama mawa pa chibwerereni bwana apatabwera chama 8 sitimazola kuti tanka letu kira nthawi zino yeye basi dikire mafuta kudikira amene abwerera mafuta msitu zonse kuti ife tithira ndimene zakhalira mufaye mafuta akawo kayikisa yeye mafuta alipo bendithu kwambiri bwana patilipa mafuta kwambiri mafuta nditete nawo ndithosa yamba ndithu bwana ndimene umakhalira moyo wa filling station kuti anthu ndithu kukanganirana kuti apezeko mwayi othira mafuta tsiku ndi tsiku mmene mukaonera amene anjenga za moto nawonso amakhala ndi line yawo kuti athe kupeza mwayi othira mafuta achikutire moyo umene wakukhuzana bwanji pa business yanu bwana moyo umene ukutizuza chifukwa wani ifeyo tili mabanja andi pano pamene tilimu ndekuti sikapeze mpata soti tikasiye bajeti ku nyumbayi ya bajeti yo ndikufa tigule mafuta tikati tithamange
ameneyo ndi mtolankhani wathu Isaac Salima kutiyankhula kuchokera mu mzinda wa Blantyre. Why are we giving these visuals, these pictures, these videos here? Brian, normally pakakhala crisis, which I believe it is, unless ngati muna anthu timaona mosiyana. This is not. It's not shortage. Yeah? No, for me, we have a crisis. We need to have anthu amene akupanga understand that we have a crisis. Pamakhala crisis meetings. Oda anthu apeze mmene akunenera apanku kupena ma short term solutions while you're waiting for a long term solution, which is what if you refer kuzimena mayankhula akachajirero amana kuti tikuyenera tizitenga maphunziro kuti izizi ngati munthu ukupunthwa chitsa chijawa chipunthwa kawiri umachichotsapo kulusa za chipunthweso. So tikuyenera tipeze ma solutions kuti vuto limene lisazabwereso. Unfortunately, we heard before kuti I think simuzaona so much you. We heard people said 2023. yes, people said yes, people said in this country no more queues. Unfortunately, here they are. I don't know what are you saying now, you know. So and they are frustrated. People are frustrated. Why? They have done your mbali yawo imena kuza kupanga, because like we said tikanakhala kuti petrol oyo ka diesel pa pampu paja timakagula pa ngongole bweza kuti nena simunalipire inuyo mafuta awo ndachifanya chake boma lilibe ndalama kuti litanisire mafuta ena mbali yathu ife timagula kashi. So we don't care what you're doing behind the scene. All we want is we just want to have fuel so we can go on with our lives. Why are we tibe ngongole ni muntu ife timakagula kashi tibe mlandu ni muntu. That's right, yeah. Amene tidasankha kuti tikapereka kashi wazichita manage ka kupeza forex ka kusonkhanisa kwa chayo amene they are letting us down. Atakukhala ndi ine ndi manena nthawi zonse, and I'm going to repeat this, Brian. If you and me have agreed to be here at 3:30 and you are not here at 3:30, whatever you tell me is an excuse. That's right, yeah. Here yanandigwira traffic, kayatala linapwa, it is an excuse because tinagwirizana 3:30. So if ineyo ndapanga mbali yanga ngati nzika ndapanga china chili chonse ndagula whatever ndikufuna pazikhala fuel pa pampu, amene nasankha ngati sakubweresa ali ndi my excuse. They have excuses. I'm chokolozi. Chimene chimandipweteka kwambiri aya anthu amati imumangolankhula chifoti simu limene momo. No, ife ndi gawo lathu this side. That's right, yeah. Wina upange mbali nayo. Ansisa kunena kuti we had an assurance mbuyo kunena kuti no more fuel queues imene likulo 2023. Ine ndimanena kuti kodi before munthu kutsekula kamwa yake kulankhula kamwa yakeyo ndi brain zimakhala kuti zinapanga meeting kugwirizana, let's speak this, kama makhala kuti they are working in isolation. Kamwa mbali yayoka, brain mbali yayoka. Chifukwa abana anthu amene mwachitsanzo munthu amene akoneka kuti ali desperate, ali ndi njala, usamuze kuti amene makupemphani ndiye mumuze kuti no, just wait, ndioneka ipena pake. Kwa wina uja pali chiyembekezo chimene ali nacho kunena kuti asisa afuna aone pena pake. Abana ngati mukudziwa kunena kuti mulibe pena pake poona mkulu sizithekayi cholinga apite kwina azikangana kwina. Koma if you check what our leaders do, they always assure us things are going to be okay. Zili bwino ziyenda. Ndachuleka ndinkanena kuti pafike pena ponena kuti we are not doing well enough ngati dziko. Amalawi kwinako tukagwiritsa zikolopa tukapatsa ziyembekezo zosamveka. Chifukwa if you check ngati lero itakomana ndi vuto ilili, how do we plan kuti nakuti next time tisazomale sundiro mwene? In this country we don't do that. And I always say kunena kuti even COVID ila libere mawa, God forbid, it tasu ine nkhoza kulankhula mola kuika koma mundikhululukire. Mufuna mlankhula mola kuika? Hayi kuti mwina sanga zimvetsana. Chabwino. The problem imene ilipo mdziko muno nkuti anthu akhoza kuchita chibwana at PS level, at ministerial level, at CEO level,
mawa nkudzuka without any consequences. Exactly. Nkulakula kumene mapanga so apologize chayo. Kuti tazolowera mediocrity. Tazolowera mediocrity kuti CEO akuzopanga mgerera. Yes. Mawa he's assured kuti akakhala mu office. Yes. You can't do that with Kagame. No. You can't do that with Kagame. No. Akuzolukhala wimbo komwepo. Usabwere so kalimo lokasiye pa kapoti. Yes. So kuvomerezana nani. Anthu samaopa kangati kuti tili pa chinzake kwambiri wina ndi nzache. Extent yokuti sipamaoneka kuti kodi amene tidauza kuti akuluakulu muzititumikira akuvesesa zimene tidauza kuti azitipangirazo chifukwa chokuti mziko munomo muli anthu 21 million. Brian I can tell you kuti if you look at some of the systems amene naika ndabwinobwino tikadakhala kuti tikuvesesa metanene amoja mafuta tusamangothayi tagona basi mawa upeza mulibe mmene amafika critical levels ija kuti akuluakulu ngati sitipanga kanthu kena kake next week akuluakulu tika who was ignoring this? Who was not paying attention to this? Who was ndi ndani ndi mwana wa ndani amene was alipo? Yes, alipo. Amene amaziwa kuti guys, if we continue on this route, yes, tugwera ku pompo iye nkumapeperera komatu anthu amene ali mu office alipo ma airborne alifa. Yes, ma airborne alifa. Akumati nena ifeyo amene abwere kuno kwaza unenga danga gule mafuta ubuy who ifeyo. I'll tell you what we will do different from what you're doing. Sitilekerera zinthu. Yeah. Because we know 21 million people that are pinning every glimmer of hope on you. You get paid their taxes. You're sitting in their air conditioner doing nothing. And you think somehow and you think somehow solutions are just gonna jump from somewhere. Timaika anthu kuti azipeza mayankho samangobwera okha. Now whether you like it or not, you're failing. And you will not apologize for telling you. You're failing us. Shame on you. Ndipo ukadakhala wina ukanango jomba so sapite so kuti unene kuti ainende kulephera kwako. Because you can't be penalizing all these people. Malawi aja kuma station 2 days but 3 station. Ala kwachani. They have the money. And kuntundako. They have paid. And kuntundako. Life is normal. No. Palibe amene auchakuka akulu anthu wakufutika ya. Yes, no. Ndimanena mobwereza kuti sizingatheke as we speak ndikuti president achakwera. Sizingatheke kuti akapezeke kusanje office olokapena kuchitipa. Yeah. Muli anthu amene amawaika maudindo mmene muchi osiyana. Eti? Koma akazindikira kunena kuti pali chibwana. Yes. Come when he realizes kunena kuti ala pali masewera abwana ishudent nyapula chifukwa chimene chusoweka ndi boma ili kunyapula anthu akuzochita za chibwana pa office mawa abwerape komanso mwina tisangopelema anthu amusiwa was if you ask me mwina ineyo ndimakhala busy masiku ano mzina mwina munamvapo kuti kabidi ndakumana hayi that's why ndimanena mwina kapita sinamve that's why ndimanena asiyana malize ingosungane kai mwina I might have missed it. Yes abwana we are in 3rd week tupita kumwezo wa tuntu tili mu crisis ya mafuta. I haven't read anywhere, I haven't heard kuti cabinet ndakumana kuti because if people are so concerned in Maudindomo, this would have called for a cabinet meeting. You have the floor, sir. Yes, just to underscore what he's saying. If you don't think this is a crisis, then tell me what it is. Because tikakabuli the crisis anthu azioneka bwana anthu amagona ku office people sleep in their offices. You see people running up and down trying to provide solutions because you know kuti ine anthu anandi kusankha kuti ndizipeza ma solutions, but it appears peno madaba kuti kapena mwina ine ndikukokomeza zinthu kapena you see people like they don't care. Anthu ena kakungopanga zinthu za mwana they seem like they don't care brother. Some people are doing their things normally. You want kumadaba kuti anthu ali koka chita kalembera waziona tuyankhula pano nchisi kunkhota kalembera yes dziko luyaka kuti inu alipo amene dziko luyaka inu mupeza mphamvu zoka chita kalembera akusova za mafuta ndi ndani
Who is that person that every day is giving Kodi masa mukale tsula kuti chinthu uchi chimafuna kumachikhotesa ndipompo ili tongolera sinjikamangoyenda bwana. It must be controlled. So as we are doing other things, titatifunse hero muliko kodi who is in control of the fuel crisis? Ndani? I don't think we'll get answers. At the rate we've been going. No, we can't. I don't think so. But at the same time, we have a lady, amene wafika mama wapa filling station. Yes. Ali mwana, wakanda. Yes. Sada aje lunchi. Yes. Akuopa kutaka chokopeni pena amulowerera. Yes. Yet ena, they're just doing as if life is normal. No. Ena saka baba kuyoto. Tindi anthu nziko musaka. Funso limetu kufunso lakuti. Kodi who is in charge of this crisis? Who is in control? Abankoka kuna sada amvenga kale kwa cabinet. Yes. Kuti yakumana. Titi afusa ena tikhana ubano bati afusa mozi amene kuti kapena mwina muna kumana situdziwa. Komano chimene chimadabwisa kwambiri banda eti ndicho kuti metanene apo chete pamavuto banda mukafika kaya pamaliro paja you actually see anthu ena ake kuti uyu I think ndamina kuchita organize zinthu zimaoneka pamaliro. Yes sir. Tufuna tiyankhule ndi munthu kaya wambali yako you see kuti this one amene akuti osakulira atu. Yes. Koma wina ake kulira muja is trying to sort out things because pakwenera kuti zinthu ziziyenda mwambo ziyenda. Koma bwana umafika pena pano that's why ine ndikunena kuti are we sure kuti titabwera last week kumaza na kuti apo fika Sunday I think zikho zokhala bwino lero tabwera kuti asitudziwa tisanene so because you then at what point have you started changing? Were you being honest kwambiri akamera kapena now you've realized kuti tikufusa no kwambiri kuti weekend yadusa matiba because pena mona ngati kuna weekend justifika kapena is far away kadi mwandime miracle ichitika. It's not about miracles. Ndimafuna ninene kuti kumerako body chair kuti chiyani chifukwa poyambira mpamene popo. Yes. Poyambira mpamene popo. Yes. Mawa apita akuona CEO akutuluka ekha kumene kucha kuli mesa padzana paja adabwera atatu. Komatu ine ndine padzana paja adabwera atatu mene ndimaona akajaji. Yes. Ndithu ndamvera chisoni. Yeah, for so long lakuti padzana adabwera atatu. Padzana paja adabwera atatu. Munabwera chapulika tsopano ansira ekha akajaji. Chiti ukahweka. Ine mafanire kuti umati ukaona akajaji aja kumene zoli munthu khanga titu wasiloneka ekhaekhano pambalambanda ngasiza vuta ekhaekha palwa njoka chifukwa baba ichichi kola I can confirm unali belero. I can confirm there's no stabilization. Ikana jina stabilize tikanaona abakunati I can confirm. Yes, but I can confirm. Why what are you going to confirm? No, you said we might have him online. Timva kuti this time around what I confirm you on the business. Without atusa. Koma tukunena kuti mene adindo akuyendera kukhalira kunjako. Yeah. Zokuti amalawi akuvutika ndikuzani ine sindikufira kunena kuti they are concerned. Can't feel it. I can't feel it. I can't. People can't feel it. People are okay. Where is the minister? Yeah, okay. Minister uneche desa kuone olokosomola. Where is the board chair wa mera? Mene manenera kuti kuyamba kudatuluka kunkuyu kudatuluka akajaji kudatuluka bwana pano pa chief kumati kuti uyankhule nawo mene akukanira amwamwe ni yayankhani ndakuti akuponyera nano pano pa chifukwa chokuti yafika no potenta chifukwa imayenera kuti mene oti makhale company set up even here. Yes. Ngati ku newsroom reporter ena kapanga zopoera moto njoba kwera paka ukapeza asisa. Yes. You understand? Yes. Where Nokma Mera Moses Kunkuyu atatuluka the crisis anakhanga kuti angoyonjezera. That's right. Yeah, that's right. Abana ngati chikukwera somebody has to come izipita kumpunda. Ndifema ndiya kuti pafike ponena kuti ifa papitirira kale achakwera amene kuti by now aitanisa cabinet. Olokuti yankhula kumene. Yes. Olokuti yankhula kumene. Yes. Because pali anthu amene akugona pa filling station. Give people hope. Yes. What is it that they must do? Kodama yembekezera kuti zikonzeka zokha. Kumano ndedi yani. What kind of leadership style? Ine ndikunena kuti kungochisiya chiyandame. Ngati a president amathakutuka kunja apita kunga amathakubwera kudzala nkhulanda Malawi. Ndofuna ndikuzi ndizimene takapeza kumene kuchi. Ma benefits meta pesa. He cannot speak on this issue. On this issue he can't speak. Doesn't he realize how this
a crisis is paralyzing so many things in this country. Akudziwa. Kumazo mwina zone kuti mwina atuluka mwina kabla sipanafike mwina. Do you know what? Abwana achakwerawa. Yes. I think he has got it trust to kwambiri. Ukuthi they are not even delivering. Yeah. He thinks kuti pajamadi rule of law. Anthu azigwira amene procedure. Uyakupangira. It's costing him. Yeah. So can you say that again? It is costing him big much trusting idiots. Trusting idiots? Yes. If you can't deliver, you are an idiot. You are a buffoon. Especially you cannot tell a difference. Uwona ngati manjamu ndikusikwa phazi kunzofanana. Now, umaina kuruzidzuka anu nkona chibwana. Ana mwana wa chibwana iwe. I will not allow you. Abana anthu anavotera achakwera. Amalawi munthu amene amamufusa amene mpanga hold accountable ndachakwera. Atayika chakwera chifukwa chake timu ikamasokonekera anthu amachosa coach. Mabedi mumona. Because amana kodi ukwisanja bwanji timu yako. Esozona. Taisanje timu yodi ziwina. Chifukwa sikumwetsa. Sikumwetsa timu sikumwetsa. Taicho koche. Ne iwo. Ali ndi anthu ena ake kuti kaya amakanamiza chani, kaya dayika mbotolo, kaya dajesa ineni makwiya so mwina kuti God help me. He should have been the most angry. Anthu pano pabwana bwezi tukwaona ifa kuthamanga mataya atavula. Moto atatentha kodi inu timapereka chitsanzo cha a small company ngati yathuyi. Mene moto umayakira pano. Bwana. Mene moto umayakira pano. Kuyaka atu kuti komatu mabutsi pano payaka. Bwana, ndapita kunkula. Nkhuyu tuzoja mwana. Ndapita kunkula. Makonda kwamba. Yes. Chinthu chida kukuloka kunkula ku haimeneyo abingwa la president a minister of energy adali aujena kasonga a Davis kasonga. Yes. Adali tenga ifinga tatula nkhani. Tieni kunkula magesi kulilongwa tima lilongwa ini mundima. Tafika kumene kuja aujena CEO anali Alexon Chiwaya. A director of distribution at Dapa Chapalapata. Ndinapeza ndi anthu tikudaiva ta masaka kachinthu kamene kukuloka. Ndadafusa fuso. Kodi zimemuchita apa basi. Mwati zikutengera nthawi itali bwaji a minister. Akwafusa CEO. Akatsonga. Yes, akwafusa CEO wa ISCO. Zimemupanga bazikutengera nthawi yanji? 2 weeks. You want me to go and tell the president that Lilongwe is going to be in the dark for 2 weeks? I'm going to call him. You're going to tell him yourself. Speak to him, man. Yes, I will tell you now. Anduna kumuza kuti president anali bingo. Yes, umuze wekha iweyo kuti bwana mukhala mundima 2 weeks anyamata udayivira bwana naita na chapalapata. Come. 2 weeks is not good enough. Chief, I started seeing people now. What can we do? Can you guys not fly to South Africa? Where can you get this thing? If it means chartering a plane, you charter a plane. Can we sort it? Chief, 2 weeks became 3 days at the end of the day. What am I saying? I'm saying kuti and anaka natamwimbira phone bingo yo ntime neyo. Nkumamuza kuti your excellency 2 weeks. You're going to be the judge for 2 weeks. Amaza kufusa what? So, kodi can we not have people? Okuti tikatuma ntchito. Azizwa kuti inenga tisitikira delivery osidiweruka. If it means kuti mafuta apezeke weekend menda nenera. Abwana sitinama ayi. Because ngati mafuta jasapezeka weekend akunama ndindani. Koma moto umene akatsonga adanena kuti za 10 days izo wauze wokha. Yes. Adadziwanso kuti bwana ayo amene ayetu chifazi kozothekanso kuti akuimba bwana mutipatse 15 days. Bwana uja okay. Yes. Mukumvetsetsa? Yes. Zimatengeranso bwana ayo kuti kodi ali moto. Yes. Mumafuna yanko. Ine sindikuzwa kuti anthu samva chifukwa chani. But if people listen to what we say, whether they are opposition, was utima menya pali posepo. Kandi olamula, ndikana kuti pafike pena ponena kuti tisiye kumango nena kuti poma lomwe. Mvetese? Tisiye poma ngonena kuti pola tati. Tipite ndi reflection nenda kuti akulu. Tate ndilone nivuto limosangana zipati. Are we doing good? Can we kugwira hapo kumanya kuti we are doing better as a country? Mupeze undia kuti hai. As we are speaking here, alipo atu ena ndi tu they think hungo baka mibwebe. Kumano. Cheme chitika mwambi onena kuti movie oyang'anira. Umalowa masodi.
sabangonena zimene zija kuti muonetsetse ndithu. I would want to agree with Mr. Sisa kunena kuti anthu mbomamu ali pantambasale sawo pa. I will give you an example. Ndege ya vice president idagwa mdziko muno. Munamvapo kuti ena akapititsidwa ku suspension kapena we have made some iwe tafotokoza mwina tudikira kumiti. Yeah, koma tungonena kunena. But you have a point. I have a point. Tima banga zinthu zathu mwaize kwambiri abwana even I don't know mwambi umene upajamba tini mabwesa myambya kundilande. Buluzi waize adampana njitseko. Olo bili mankwe uja chife amatena meuchai. Koma chifi moto kama yaka muje na amathamanga ata meuchai. Izona. Musaza amejai chifi ndi pa easy bai bajama. Pakachema meuja ukadabota iwe umathamanga so iwe. Panafunika kamoto. Kamoto. If we have the kwacha. Nda kwacha tinayo tukusaka ma dollars. Tia pesa. If I fire this guy because he's not finding dollars and I tell you, I say I have fired this guy, he's telling me he can't find dollars. Are you going to find me dollars? Yes. You are hired. Go find me dollars. Sort out this brand. Wherever I'm coming from, I want you to tell me you have sorted out. Chief, you are going to have people that are going to find solutions. Because they know Mabwana Wanga will not accept anything apart from a solution. At the end of 5 years, Malawi zanena kuti mu 5 years iyi munali ndani. No minister will be mentioned in that region. 5 years. On account that minister was a big failure. Sachulidwa in 10 minutes. There is one name. The president's name. In this 5 years, azanonda chakwera. Magamba za bingu zose zija ziti magamba kuti kuda bingu ankathandizana ndi ndani. Unena kuti akauza kuti aimbera bingu simanchula timangona kuti bingu was a nonsense. You see now in the same manner failure. When people are saying kuti pali success tikuyamika wakuti failure yaso ili ndi mwene wacho uyuso walepera uyadakhoza uyadalepera kodi mufuna tiza kumbukira kuti mudalephera basi kuti napita ku Blantyre napita timafuna kuti tilowere ku Lilongwe koma mwina tisadatero. I want to bring in if we get her koma mwina let's quickly go to Lilongwe kuti tikuonetsereni mmene situation ilili mu mzinda wa Lilongwe. Tulandireni kuchokera muno mu mzinda wa Lilongwe pamene nkhani ya mafuta ikupitirira ndithu kuvutitsa makamaka a Malawi ambiri. Mafuta amene watu adayamba kusowa sabata zingapo zapitazo, mwina sabata ino ndi sabata yachitatu. Mbuyo omwe tinamva nduna ofalitsa nkhani ya Moses Kunkuyo akufotokozera mtundu wa Malawi kunena kuti mafuta awa akhale yamba kupezeka pa weekend imene yapitayo, koma sizidakhale choncho chifukwa choti mafuta adakapitirira kusowa kuyendera malo osiyanasiyana amene ndithu amagulitsa mafuta muno mu mzinda wa Lilongwe. Kuoneka kuti mwambiri mulibe mafutawo, komanso malo ena amene muli mafutawo mizere yaitali ikunka ndithu ikupezeka madera ngati amene. Ndi ife pano kwa Times tufuna tikutengereni malo ngati amenewa kuti muone nokha kuti kodi zinthuzi zikumakhala motani. Ena ndithu akumakhala pa nzere kwa ma hours ochuluka ndithu, koma kwambiri atafotokoze ndi okha osati tifotokoze ndife. Ndiye tikufuna kuti mukhale pompo pamene tikucheza ndi anthu ena amene akugula mafuta makamaka mu mzinda wa Lilongwe. Pano ndi pa filling station ya Constantine ya Toto mu mzinda wa Lilongwe amene mukudziwa bwino lomwe mbali inayo Lilongwe Hotel, ndiye kuti mbali inayo so pali matoto filling station awiri. Ina imakhala ya Musi ndipo inayo ili mu Mtunda. Ife tili pa ya mu Mtundayo pamene ndithu pali mafuta ya Musiyo palibepo. Ndiye tikhale ndithu tikucheza ndi anthu awiri atatu awa achimwena akuoneka kuti zawo zayera, akuoneka kuti iwo kuthira kukhala ngati athira ndithu, ngooneka kuti zanu zayera. ya azatheka obreka mwana mwina mukhapo nthawi yoyika bado awaluta almost 1 hour kuti muthinde. Sure mwina vuto limene la kusowa mafuta la kukhudza mota limene larivura koopsa kwambiri kwa chabwino amenewo ndi obreka mwana kufotokoza kuti iwo mavuto amene ndithu akukumana nawo pofuna cha kusowa kwa mafuta amenewa ndi mavuto otani. Achimwene dzina liki? Ine ndi Simeon Patrick. Mwina pano mwakhalapo nthawi yoyika kuthamangira 1 hour ndili panopa ndithu. Mukuthamangira 1 hour koma zikuoneka kuti mwatsala pang'ono uthira. Zikuoneka motero ndithu bulatsa kumalenso ndi mavuto oti kutithera ndipo nthawi zikumachitika ndithu akumatithera mafuta nditatuka ndithu pa number 1.
Ndebwa problem sakigwera. Akuthera ndipo muli pa number 1. Zakazi kuchitikapo zimenezo ndi mbuyo. Mwina vuto lowa kusowa kwa mafuta lakukhudzani bwanji ngati inu monga munthu mumachita business yakapasi? Timapanga business yakapasi. Vuto limene lakukhudzani motani? Landikhuza moti nangasi timapeza kosoka ngati advantage yoti timatha kuthandizira mabanja athu. Palibenso zina zomwe timadalira zomwe zakapasi. Ameneyo ndi mtolankhani wathu mchigawo chapakati Taonga Sabola, just giving us a picture. If this is not a crisis, then what is it? I want to bring in Her Excellency Dr. Joyce Banda, former president wa dziko lino la Malawi. Muulamuliro wawo adakumananso ndi mavuto ngati amenewa. We want to learn from her kuti kodi adachita bwanji. Your Excellency, tikulandireni masana wano. Zikomo. Kodi inu muulamuliro wanu mudakumananso ndi mavuto amenewa, and I know kunena kuti President Chakwera nda chimwene anu mumakumana nawo mmacheza. Funso loyamba, how did you deal with this problem? Number 2, what advice would you give the current administration pa crisis imene tinayo? Your Excellency. Choyambirira ndinene kuti munandifunsapo kale funso limeneli ndiye ndiyankhe mmene ndikuziwira ino. Number 1, ndikuchita ni correct, sinakumane nawo mavuto ngati amene wanapeza. Okay. Ndiye mavuto aja anthu amafunsa kuti within a short time mavuto aja anatha. And I have always said kuti zilipo zinthu zitatu. Number 1, kusowa kwa mankhwala, kusowa kwa fuel, kwa mafuta, kusowa kwa chakudya kapena si ikusowa ndi chakudya chija, sakusowa si mafuta aja. Ifa mafuta ndiko zokula ngati pa Tanzania apa kandi pa Mozambique pa imasowa ndi forex. Ndiye kuti vuto limene tili nalo panopo ni forex. That's number 1. Number 2, ineyo ndimakhulupirira kuti kapena nene pa chizungu that it is important the attributes to know that the attributes of a good leader is the ability to assemble a good team. And that good team imafunika kuti izithamanga nthawi ngati iyi kukuthandizira iweyo, but you are sitting in the driver's seat. Number 3 is to remember that kuti mavuto ngati awa athe ndiye kuti iweyo uli ndi international network. Ndiye ineyo mukandifunsa kuti kodi munapanga bwanji, ndinazindikira kuti yasowa ndi forex ija. Mukaonesesa mukapita m'mabuku nthawi imene ija chuma chathu chinakwera ndi 3.5%. Now when that happens, amayamba kuonekera kusowa ndi mafuta, mankhwala kuchipatala, chakudya ndi zina zotero. Ndiye kuti pamene paja chili kwa inu ngati boma kubwereka ndalama munali kuchita reach kwa anthu ena amene ali network yanga ndingoti kuti network andithandize. Ndiye sikuti kwambiri tinadalira kukongola fuel yayo, tinadalira kupeza chithandizo kwa anzathu pamene tikuchita accumulate yathu forex kuti tikamapita chisogolo pasapezeke chivuto limeneli. Ngati mukukumbukira tinachita stabilize within 100 days mafuta sana soweso mpaka ine nachoka mu office zaka ziwiri. So inayo I believe kuti zoyenera kuchita ndi zitatu zimenezo. 1, kusonkhana kuzindikira kuti si mafuta akusowa, ikusowa ndi forex. Koma forex tilinayo kapena iyayi, kodi tikayipeze kuti tingongole kapena tipemphe. So pamene imabwera network yako sopano kunja ndiye zimenezozo inu mukaganiza kuti munthu uyenera president wina ali mu office ndiye uzithamanga usandukenso president. Ndikulakwisa kumeneko ndikulakwisa ndikumulakwira nzanuja amene ali mu office kuja, chifukwa nayenso ali ndi mpata wake komanso ali ndi timu yake, sungapange iweya. President Chakwera adayamba kufunsanipo kuti poti nanunso mudapeza mavutowa mudathana bwanji so that mwina inunso you can offer network yanuyo. Anzano amene akhoza kukubwerekani ndalama ana akubwerekani inuwo kuti simungabwereka Chakwera awa. Sana ndibwereke ndalama ndikuti anandigawira mafuta. Wanogawirani? Ndiye ineyo imuyo musandisenze ineyo ineyo. Chifukwa ineyo President Chakwera sanganene kuti bwera kuno uzaendese bomba malo mwa ineyo. Zimenezo sana ndifunse. Zimenezo sinakambirani nawo.
ndipo sungakhale ulemu kwa ine kuti ndizimba telefoni kwa president sitting president kuti ukukanika iwe panga zako kuti umene usulemu. Koma inuyo network iyo idakalipo mokuti titakhala kuti ife tathandizira kuti tipeze network imene ikhozabe kutithandiza padakali pano. Kodi network mukundimvesesa kuti network itu ndi imene inuyo mumachita build throughout your life. Network ya Brian Banda singasanduke network ya Joyce Banda. Network is people that come into your life through your life and experience. Amena jama kala nzako iweyo. Ama kala network ya iweyo. Ndiye kuti when you put forward the request inetandiwa nani ineyo president ndandalowa siku. Koma anthu ali kumafili session yagona konko. Inuyo anzanga mundithandiza bwanji anthu ajama kupasa akuzindikira kuti akuyangana kuti kodi ndindani watifusayi. Mukundimva kai? I don't know if I'm making sense. No, you're making a lot of sense. Yes. Yeah, so network isabwerekana ya. Koma alipo wina akhoza kuti chunaka $50 million. Kuti ku network yanu. Yeah, isindi kuziwa kuti I don't know if you understand kuti network is done. Yeah, we understand what manena kuti titakauta nangasita zingwa. Kodi tinga use network yanu yokuti ati chuneka $50 million. And ambiri the whole world over akhoza kutithandiza nyengo ngati iyi. It is just depends on how you present the case to them. Yeah. Ndiye iwo ajanso ndi ngati ali mu network andikupiro chimene ali nacho pa iwe. So ngati kuli kukongozana amakongoza amene akuganiza kuti uyu tikampasa azatibwezera. Kapena opasaja amampasa kuti uyuyu tikufuna kuti akhazikika achite bwino ndi amapereka. So pano ine sindikuziwa kuti network ya boma idani sindikuziwa. Fine question. Sindimakhala involved in that far. Mwina fuso line Jonah Pankuku. Munakamba kunena kuti chimene mudaonetsetsa soncho onena kuti mupange assemble a good team. Ndimafuna ndingo dziwa kuti munkangana ma attributes art in the selection of your team imene dathandizira kuti pakhale stability in terms of fuel supply in the country. Ndinkayangana experience ya anthu aja komanso ndinkayangana idea network. Monga mukumbukira kuti minister wanga wa finance anali olemekezeka Bambo Maxwell Mpezalambo. Nthawi imene ndimasankha kuti akhale nduna yanga ya finance ndinachosa ntchito ku IMF. Kuchito atotokola kumene kuti ali khale ali pa ntchito ya bwino pepani bwererani muzandithandiza kunoko zasikunekera. Ndiye iwo ajanena kuti ndibwera he was also part of my network. Ndiponso ine kumbuyo tinagwira ntchito limodzi ali ku African Union. Ndiye kuti iwo ajasiwanonso ali ku IMF kumene ndikuganiza kuti munthu ngati ali ku IMF ndiye kuti ali kumphika ndi amene angaziwe kuti kodi mabatani yake ogwira ndi ati. Siyani ntchito bambo bwerani ku Malawi kondani dziko lanu. Sana vutenso anangonyamuka kumabwera. That's what I mean. Kuti ajanso yauko atengaja. Umayangana network yako network yao ilibanje. Unfortunately we don't have much time, Your Excellency, but we want to thank you most kindly for parts of this insight. Yes. The power of networking. Yeah. And the network isabwerekana. Network isabwerekana. Ali samabanga yake. Simadero amai. Imene mazwira ine ngokuti munthu aliyesa makani network yake. Ndiye kuti ngakhale nduna yanga ija ya finance ija network yake imene nayo kwa IMF ku African Union ineyo ndinalibe. Ndinadalira wina amene ali nayo network and join a team panga kuti together we can build a massive network. We want to thank you once again, most kindly, Your Excellency, Dr. Joyce Banda, former President wa Republic of Malawi. You have honored us. Mwatilemekeza kwambiri. Thank you very much. Zikomo kwambiri. Amene ndi former president. Ndimafuna kuti tisalapire kwa kunkuyu ndaona mwayimbira kunkuyu. I want you to comment two things. Sikungoyika aliyense pampando. I think ndizimene timanena ziche kuti kodi anthu ena wamatenga kuti. Exactly. Anthu ena wa president chakwera. Komanso matenga kuti. Umatha kukhala kuti udantenga. Yes. Ndesa kuita deliver. Amakopyezani. Uza kuchumula bwanji kuchosa anthu ena ake munthu sunga uchikabineti mmene chisungira zona anthu ena amatani ena 5 years the same ministry if they are performing
then fine. If they are not, why are you keeping them? So ukhoza kukhala kuti unaponya kuti umafuna kuti mphwake waliya ujadaja lakero umafuna lakero nana kubasa kaeleya ndio mazachita ka 7 years so kuzatenga lakero. So my point is you can always correct it. It's not like kuti wasanka muntu you are stuck with him sibanja kuti waponyesa banja lizo you can divorce kutenga anthu amene they will bring value. Exactly. Zimene akunena Joyce banja. We have quality Malawians that know what must be done. Okuti kumachita kuziwa kuti uyu apanga deliver koma sometimes anthu sitifuna anthu amene ajawa nanga samakhanga awati akuchuluka nzeru because it's somebody who knows what must be done. Today we have nduna zimene kuti anthu awa adatenga kuti amadani munthu amandiuza nzanga akafe maulidi nduna ina kuti ati simandijambula bwino nduna atikupoza ndijambuleni. No. We can do better. My banda, Dr. Joyce Banda, angokhala mbali na very diplomatic. No, you know why? She's the former head of state. She has to be very careful what she says. Kuti nduvomezana nawo kuona kuti asayire kuoneka kuti angokhala diplomatic that's what I'm saying. Sanga yankhule kuposa wewe. Sanga kuposa wewe. Koma alankhula. Koma sanga nene. Kuti sungotenga chili chonse. You can be reflecting on a fellow or on a sitting president. You can't. Okay. Koma zimene ane nazo zamphamvu. Kwambiri. Zamphamvu. Kuti tatuza network yanu. Kuti ndazi kufusa muntu kufusa network ndejacho. Network yake manena kuti even ku finance kaya ndi ku treasury you need to take anthu amene language ya mama Britain udzwe amamvana. And this is why amai wakunena akatenga ankweza lamba chifukwa language ya kumeneko ya ku New York koko amamvana. Abana every other ministry ikufunika kuti pakhale anthu onena kuti akafikapo pabwere kusintha. Tilowere kunzuzu tukuyankhula ndi kunkuyuwa. We want to show you the situation in Mzuzu. Mzuzu ndikulandeni tu kulikonse kumene mwa Chuna Times. Ine dzina langa ndi Feston Malekezo ndili kuno ku Mzuzu kumene timafuta tipasane chithunzithunzi cha mmene zikuonekera makamaka pa nkhani ya kagulidwe ka mafuta. Vuto limeneli lakhala lipo mdziko muno kwa masabata atatu tsopano. Takhala tikumva kuchokera kuboma anzathu amera komanso awo amene amagulitsa mafuta nokima ndi ena okhuzidwa ndi nkhani imeneyi. Posachedwa apa ana akamba zoti iyayi koma mutiyembekezere sabata imene yangothayi kuti zilizonse kamene chilichonse chikhale chili mchimake anthu akhale akugula mafuta mmene magulira nthawi zonse. Koma weekend yadutsa lero pachinayi tsopano koma zikuoneka ngati vuto lija likadali. Vuto limene lakula kwambiri pakadali pano ndi mafuta a diesel. Mukuona muchithunzi mwangamu amene amauziwa mzinda wa Mzuzu tili pakatikati penipeni pa mzindawu ndipo line imene mukuionayi ndi line ya anzathu amafuna kugula mafuta a diesel ndipo afuna kumwesa mafuta pa ina mwa filling station imene ili kumanzere kwangaku mkatikati mweni mwa mzinda wa Mzuzu. Ndeni matita tiyende limodzi kuti tione limodzi kuti zili motani. Tikayang'ana muchithunzimu ndiye kuti ndi galimoto zosiyanasiyana za mabungwe osiyanasiyana Eskom amene amatithandizira nkhani za magesi mdziko muno nawonso ali pa line imeneyi kufuna kuti apezeko mafuta oti ntchito zawo zisayime. Koma chimene chikupereka chidwi ndiona kuti galimoto zangoyima amene zikuchitikiramo kusonyeza kuti inde hope ilipo yoti athakuthira mafuta koma angokhala moteremu kuti ayi mwina akaliza likhweru kuti ati ndikayambe kuthira mafuta pameneno ayambe. Unfortunately, we don't have much time, that's the situation imene ilili ku Mzuzu. The same situation imene ilili pa chigawo cha pakati, chigawo cha kumwera ndi zomwe zandi the danger nkuti poyamba apa amasowa ndi petrol koma panopa auti dieselonso ndi ngozi. Ndaona muli ndi alendo pa telefoni. Yes, tili ndi Honorable Moses Kunkuyu amene amalankhulira boma. Olemekezeka atakulandirani mu program yathu ya Kwagwanji special. Yathokoza. Timati timve mbali ya boma mawa kuno tidaona kachaje adabwera kuzalankhula update amazapereka ma updates amene zikukhalira komano sadachite committee kuti kodi
mmene mukuunikira kubomako mukuona ngati vuto limeneli litha bwanji ndiye timati mwina mutabwera mutithandizireko kuti mukamayang'ana mmene zikukhalira padakali panopa anzathu mukuona mwina njanje zikuyenda bwanji matraka akuyenda bwanji tili patipati apapa in terms of kuthana ndi kusowa kwa vuto la mafuta mdziko la Malawi. Choyambirira tinene kuti mmene mafuta akusowera zikuoneka bwino zikupanga affect mbali zambiri zimene zikhudzanso miyoyo yambiri ndipo khala boma limene cholinga chake ndikutumikira anthu ndiye kuti zikuchitikazi zingatikhazike chete ndi zinthu zokuti olodakhala kuti iweyo susamala koma sungalephere kusamala utapangidwa chitonzo ndi chitonzo chokhachija ndi chinthu chokwanira kukudzutsa olakhala sumalimbikira ntchito koma ukudzutsa kuti chitonzo akuwantha papache bwanji tidzuke tigwire ntchito zimene afotokozera mera ndi kumene ifeyo timafunsa kuti ngati boma kakhazikitsa mabungwe kuti mugwire ntchito kumeneko mukupanga chani mafuta zidwa ndiwo akubweretsa maripoti ayidono kuti apangayizira koma ikafika pa nkhani ija ya ndalama kuti pali ngongole imene imafuna kuperekedwa ndiyo kuti zimakakhudzaso kuntunda kuno kuti ndalama izi ziperekedwa liti ndiye chimene chachitika kuboma chitapetsedwa vuto limene chakuti pali vuto la ndalama ngongole ija nakwana $75 million yokuti apatsidwe anthu ake kuti akhoza kuyambiranso kumaloda mafuta kumabwera nawo pa ndalama imene chitikuyankhula pano ndiye kuti $70 million yaperekedwa imene yaperekedwa imeneyo zoti ma-suppliers aja amasuka tsopano we have new credit lines that are open kuti no mafuta aja akumabwera ndi kumasuka kumene kwakhalapo chankuvuta kuti panali stock out yayikulu ndipo mafuta akamabwera akupitirira kuma filling station komanso kumene kuja kuli panic buying chifukwa chomaona ngati kumene mafuta waso ndi chimene chapangitsa kuti situation iyi isaoneke bwino koma vuto lalikulu kwambiri ndi nkhani yakuvuta kwa ndalama zakupezeka komanso ndi ngongole imene inabwerapo ndi ngongole ija as of today ndikuti 70 million aperekedwa 5 million akaperekedwa koma 70 million aperekedwa kwa masuka kuti tsopano mafuta apanga lodi kuti akubweretsa foni ikuthima batire nde tikuimbireni pa foni ina olemekezeka chabwino foni ikuoneka kuti sidachajidwe bwino kani manokia kandi batire nene ikuoneka tinene kuti ndiapa kodi foni kabwaji tabwesa muonera kanema wa Times and this is our special edition. Nkhani ya mafuta si nkhani ya masewera yafika povuta kwambiri ndiye tilowere kwa kunkuyu koma mwina just to comment zimene amayankhula panali funso linali limene mafuta tafuse mamsanga sanachite comment nde I hope abwera palaji sadabwere abwera chifukwa chokuti timanena apapa kuti tidaona akajaji okha bwazi zakhala bwanji poti adabwera limodzi pachitatu paja akajaji apa nga apologize apepesa mafuna timveso kwa iwo kuti kodi adasiya kupepesa kuti apite okha what is he also apologize kwa Malawi ponena kuti mafuta achita stabilize abwera palaini please proceed. Honorable Pepani mwabwereranso palaini munali mutamaliza kuyankha funso lina ndilokuti munatiuza inuyo kajaji komanso bwana kuno kumawa kuti mafuta achita stabilize weekend yapitayi lero mpachinayi tikuyandikira weekend inayi ndelero tamva akajaji akupepesa kumtundu wa Malawi munathawa kuti simafuna mukapepese nawo kapena naluso mumodzi lopepesa andimupepesa panopa kuti samakhale kuti tikuyikane mawu mkamwa are you apologizing kwa Malawi? You only apologize pa chinthu chimene iweyo unanena ndipo sichinachitike. When you are quoting someone in journalism, when you say it's a quote, you quote munthu amene anayankhula. If you go back to the interview in Aliboije, many times was covering it live, you will not find me anywhere saying kuti ndikupanga committee kuti tsikula kuti mafuta abwera. Chimene apanga nchakuti funso litabwera ndinanena right there ndabwera ndi makosana awiri ali apawa amene dziko lino linawatuma kuti adzigwira ntchito imeneyi. Inuyo akumera ndi akunokuma yankhani mafunso akuperekedwa. That's what I say. And poyankha makosana aja
ananinazo kuti tikuyang'ana chakuma weekend. After the meeting, I called Nokuma CEO to my office and ndamuza kuti musati pusitsetu zimene mwayankhazi. That was me. So if someone has apologized today, amene analakwa panga apologize. Actually, mwandipatsa mpata kuti nenepo kuti you quoted someone wrongly. You quoted me something I did not say. We are not running out from responsibility anyway. We have a crisis. Can you ask me mafunso ankhani so that ndipeleke chipiti ngapereke pano? Umazopepesa, I don't apologize on what I did not say. When you quote in journalism, you quote oyankhulayo. Mafunso awiri kuchokera kwa ine Honorable Minister, going forward, how are you going to restore credibility with suppliers? Ama suppliers akunena kuti sakutipatsa mafuta situlipira. Tomachita ngati utambwali. Ndiye akaona maiko ena lathu dzina lathu la Malawi lili muredi. Awasalipira awa. Muchita restore credibility in what sense? Number one. Number two, akukonza zobweretsa mafuta kuno ndani. Ndiyambindiro yambalo, Bwana Brian, kupanga restore credibility ndi anthu amene amakugulitsani malonda koma simunawalipire, koma akumadziwa kuti mumadzawalipira mukakonza sikuvuta. Muje munamvera Her Excellency Dr. Joyce Banda akuti vuto liwo analipeza. That was in 2012. Analipeza and arrangement yake imakhala be yomweyo kuti tikumabwereka kumalipira chifukwa chokusowa kwa forex. Kwamukhoza kuona kuchokera nthawi imeneyi ayo mpaka pano. Omwe achatima wabwereka kumawalipira aja akumatibwereka apezeka ndalama. Lero mmene alipiridwa munthu mwaona ayamba kale kupereka mafuta aja. Izizi amazidziwa kuti maiko awa ali nkuvutika kapezedwe ka ndalama tidzapatsa facility imotere zimenezo Amalawi asazidandaule. Ngati ndalama yapezeka anthu aja mafuta awo cholinga chawo nkugulitsa ndipo amakhala akugulitsabe nkhale kupita kwa wina agulitsabe. Chimenecho chisatipatse nkhawa. Ndikutsimikizireni nditsimikizira Amalawi kuti na pamene ndalama yapezeka awa ogulitsawa sangati chonse m'mabuku mwawo kuti satipatsanso mafuta. Ine mwina funso lachiwiri mafuta abweretse ndani akapandobwera tiloza chala ndani. Mafuta atu ku Malawi kuno amene amabweretsa amadzera kwa anokumawa. Anokuma aja ndamene amatulutsa matenders awo khala ndi suppliers. Mokuti lero lumeti mapanga nawo meeting a minister a energy limodzi ndi minister a finance atitsimikizira kuti mmene aperekedwa ndalama iyi ndiye kuti suppliers awo aja about 3 if not 4 anali nawo kale mu system yawo aja akuyamba tsopano kumabweretsa mafuta. So it's those suppliers kudzera kunokuma amene akhala kubweretsa mafuta. Funso lomaliza tikuonetsa ngati kuti tazingwa ndiye takagogoda kubadeya atipatsa 50 million tiyendera imeneyo yomati basi ukabwereka apa muli ndi njira zina zopezera forex. Kubadeya kuja sikunapitidwe chifukwa cha kuzingwa. Facility ija yakhala ilipo. Mokuti mmene timapanga mbuyo musemu facility ija it was there. Koma imafika pokuti panga expire muje machitira nkhale overdraft ya kubanki. Ndemo makapanga so negotiate to renew it. So what has happened lero ndi renewal ya facility. Osakhala kuti tinakagogoda chifukwa cha kuzingwa. Facility inalipo kale ndiveti magwirisa ntchito ya papa yangu pangidwa renew chifuri pafika kumapeto ndiye yapangidwa renew yabwereranso tsopano. Mwina pa mapeto penipeni kubomako ndakasi posafunanso kuti mutatu lankhani mtumo pangani miskoti kubomako iyi mukamayiona mmene nkhani yakusowa kwa mafuta galimoto kulili, are you calling it fuel shortage or it's a crisis? Chifukwa chakuti mafuta awa akhala kumasowa zaka zambiri. Mwina muona kuti timakhala tikudziwa kuti zikapangika izo solution ipezeka. Anayankhula pa Brian nthawi nake kuti pamakhala anthu ena mwina kapena kamakhala ngati kachikhalidwe kokuti olontapanga zinthu mwachintambasale ndiye kuti mwina mawa sindipezeka ndasunthapo. Mwina ndingo sepana pang'ono kumene napanga reflect on the leadership. Where we have anthu amene atumidwa ntchito yokuti agwire, anthu amene ajasamanga na solution ya panopo. Chifukwa mukaona problem yakhale kukhalapo. Koma ma officials amene akali mu office, we have to develop ma models amene akhoza kutipititsa kutsogolo nkhale maboma atasintha. Because panopo the same nokuma yakuma ndi mavuto nthawi ya pingu, yakuma ndi mavuto nthawi ya APM,
pano kuba na mavuto. We have to have solutions kudzera ma institutions amene akhazikitsawa zimene zikhozomati pasa supply yomosavuta going forward. Alipo anthu amene amabisala inu mukaloza chala anthu amene ali atsogoleri mukaloza chala nduna for example uta anduna ananena zakuti by weekend ndoti wina amabisala pene pacho nanena udzandine kuma anduna apa alozedwa chala. We are breeding inefficiency when we do not point fingers to the right direction. So kupita chitsogolo, apart from turning the country into a producing country so that we generate more forex and then what the just band pamakhala njira zina zimene pali kubereka komanso mwina pali kupempha. Aduna mafuta asamangothayi amapita pang'ono kumatha amapita akunokumawa ngati samanena. Why are they still in their offices today? Kuti ino ngati boma muchita manyazi choncho anthu amene akanena kuimba wiziro nsanga kuti ma systems ayankhulane kaya reserve bank achite release forex kaya chani apangokhala mpana mafuta atha nkumapanga choncho. Why are people not being penalized for being muje? Number one. Number two, if this is indeed a crisis, kodi kubomako mwakumana iniyo ngati kabineti nkumakambirana kuti kodi tifupanga bwanji solve issue imene iyi ife timachita speculate pano kuti sitinaone pena paliponse. You are a member of cabinet, you will not tell us what you are discussing. We know you can't tell us. Did you meet cabinet inakumana? Anthu amene amagwira ntchito imeneyi anokuma kaya amera mukunena zoti chifukwa chani amene amasuzumira munkokwemo nkomaona limwena masocks akutsika adakali mu office today amenewa ndisawayankhire chifukwa chakuti they have a line ministry imene amapanga report ndikukhulupirira kuti ali ndi zimene angafotokozere kuti chifukwa chani samanena kapena ananena chifukwa zimamanozana sitinadziwe funso limene sitinalowa ndikubwera nkhani yakuti kuti tinakumana as cabinet imene imapangidwa chair ndi president imeneyo sitinakumana. As members of the cabinet, amene are responsible for sectoral ministries, zimene zikhozobweretsa ma solution. Zimene zozo takumana mpaka na lero masana tunakumana. We are meeting again at 8 o'clock madzulo lero. Mafunso awiri kapena atatu omalizira, unfortunately nthawi yatithera. Fuel oil akuti akugulitsidwa more cheaper. When is the price of fuel going to increase so that amene amagulitsawo azipeza sophindu? Funso loyamba limene, when is the price increase going to be made close to the losses and preserve the working capital of the oil marketing companies like PIL and NOCMA? Funso loyamba ndi ngomalizirapo. Okay, mboma kuyiwa lachiwi ayi mulembe simuli tidogulirani zolembera ku office muna tatula amagra ida kupasani tablet. Funso lachiwiri, forex tikakhala nayo forex malo mochitira zinthu zolongosoka iyayi tikupita kuunga zimagali moto taona magula zimagali moto dzanyuwani mumayichita manage bwino forex mukakhala nayo. Lomalizira otadatatu mwanena kuti cabinet yoyitanisa apule sidachitike apule sakuiona kuti nkhani yafikapo kuti aitanise imeneyoyo ndipo akumauza ndani in a crisis like this one. Dzulo anali kunchinji, lero ali kunkotakota akumalangiza ndani a president kuti mukhoza machitabe zinthuzi pamene anthu ali akuvutika pansewu. Okay, funso loyambalo ndi loyamba la atatu awawo la kukweza kwa mtengo wa mafuta. Ndizoona zokuti mu region muno Malawi imagulitsa mafuta mochipa. Zimenezo ndizoona. Mokuti matanka oseti unena akabwera ku Malawi kuno mudzayepeza kuti tanka ija yatsitsa mafuta amuchitanka moja kuma tanki yake ino yoyendera engine yake 2000 liters imagula ku Malawi kuno kumadru. So when you see 100 tankers coming in, there will be 200,000 liters itulukanso ni matankers amenewo kumapita agula pa tanki pa filling station mochipa. So imeneyo mwina sinkhani imene yabweretsa this situation badakalipa. Mokuti nkhali hulu kuti kufuna kukweza mitengo kuti ikwanirane ndi bene mitengo yakunja uyendera kukweza lerolo mafuta palibe chimene mwapanga solo. Chifukwa tikhoza kukweza mtengo lerolo koma ngati forex chakulibe olumuta kweza mafuta mtengo kukhala pa 10,000 kwacha per liter. But if the forex is not there to pay the suppliers, mafuta ajasati zingabe kunokoyo. Lero tingopanga inflate mitengo ya zinthu koma chimene tikufuna kusinthacho palibe chilibe effect ina iliyonse.
koma nkhani yoti mafuta ndochipa ndiyoona ndipo ngati tikufuna tipite chitsogolo chimene chidzatipatsa mafuta omabwera mogwirizana ndi kuti so amene amatipatsa mafuta aja azikhala ndi comfort ya business ndi kuti mafuta amene kukhala mtengo wake at least udzifika pa cost imene timakagulira. Nkhani yakuti tikakhala ndi forex kuti imagwiritsa ntchito motani, I want Malawians to understand kuti forex imene timakhala nayo ku Malawi kuno tivomerezane ndi vuto mujanenera Dr. Joyce Banda, ndi vuto ifeyo tilibe njira zopezera ndalama zakunja. titakhala kuti tinadza kuti tilibe kupita kuunga, was it necessary? That's the question. Ifa munadza kuti tilibe ndalama kenako inu muloweranso kuunga kumakaononga ndalama kumene kupita kuunga kuja chimakhala chichewa choti nazoti kuononga ndalama chifukwa chakuti mwina sitinadziwe zenizeni zachitika. Ine ndikhoza kuwuzani ine ndinapita nawo kuunga kuja ndi timu imene yonse akuunga omweyo UNDP can be hearing us now. They paid for 100 billion kumene kuja ako tione chimene chakabwera kuona kuti kuchotsera 1+1 kuchotserapo zimene zakabwera tiona kuti tapindula for it was the least delegation mpaka anati pangakomendi munamva kumene kuja. It was the delegation imene akhalisa masiku ochepetsetsa munamva maripota amene achoti Malawi has the least delegation, Malawi makhala nthawi yochepa kuno. Zimene zija ndi zimene mmapanga makhala ndalama imene nayo yochepa mmachepetsa anthu opita mmachepetsa masiku. Unfortunately we have to cut it short. Nthawi yatithera, we have another program coming up at the top of the hour, but the last question, are you giving the right advice kwa president athu? Upangiri umene akuperekedwa nthawi zonse mwaondikiranso ndi zinthu zimene mupereka zili zoona zenizeni. Ngati upereka upangiri oona ntchito ya ma MDAs kumakhala kuti ma agencies alangize unduna wawo kufotokozerenso president zimenezo. Flow of information imene ilipo in this system of government. Tikuthokozeni kwambiri Minister Kunkuyu. We wish we had more time. I will take your last thought. 1 minute. Yes. 1 minute and 1 minute. Your last thought. Tiambendi timaliza ndi ndevu za mwa hiyo. Timaliza ndi ndevu za mwa hiyo. Maiwo nakati chibongwe. Ineyo mwina ndingo sinsabwere kumenda kambakala. Ndingo pita kumapeto zimene alankhula mai Joyce Banda ndimene alankhula akunkuyu. My biggest problem imene ndili nayo ndionera kuti mai Banda ndina kuti vuto lali kuti limene makhala kwathu kuno ndi nkhani ya forex. Yeah. Tilibe yokwanira simakhala nayo. That's right, yeah. My question is, yochepa imene timakhala nayo how best do we make use of it? Yeah. Chifukwa ukatukaone munomo whether somebody sugarcoats it or not, we are very careless when it comes to amataka ngoyona forex yo anthu maudindo madovu amakhala kuti ayalaposepa. They are planning kuti apite pena. They are planning kuti apake zinthu zina zonena kuti idati zina zake tizimitsekayi. Akula mene tilim, can we afford this? If not, tend to sungekai. I loved what the president Jawera ada anena nthawi yake unakuti akuti tayimitsa maulendo kaye. Koma adayima. Indufana nemene kuona kuti tayimitsa kaye for 3 months. Waji teka khawuli meta chikhazikitsa kaye. Because if you ask me kuti tidapanga no suspend before time. Did we save well enough of the we are still flying. We are still flying. So my priorities are upside down. Ine ndimalize nkunena kuti Amalawi akuvutika. Utsogoleri ukanaonetsa pa Chingereza amati empathy. Kungoonetsa kuti tusamala. Etili nanu limodzi. Sumukusamala ambuye mafunde panyanja pano. Tidafunsapo. Sumukusamala. Panyanja paja. Yesu amagona. Petro anafunsa kuti ambuye. Zona muloya nkhotakota lero. Na mondwe. Mupita munchisi mmene dziko lili muzo tire. Kodi palibe wina amene akusamala. Kodi wina sangane kuti a president ayi tentionetse kuti tinawo limodzi anthu. Pamawa tidzakamba zachakwera. Sitizakamba zoti kudala amatola kapera kunkuyu wayi. So ndimafuna ndinene kuti akhoza kuzi nthawi zinapo makhala ka element kozi chepetsa. This is a crisis. It's not a shortage. Anthu akuvutika. At least let's show some empathy. Kuti tikuvutika nanu limodzi.
koma the chithunzi chimene chikundionekera zikuoneka ngati kuti atsogoleri athu ali uko ife tikuvutika tokha kuno sizikuoneka bwino uthenga umene ukafike mufuna muyankhulezo wasanamalize miyambi iwiri yofanana yes chosamva chidamva nkhwangwa ili mutu tinkanena amathirira musizi mwafana malize choncho munandidula zinthu zikalakwika mdziko muno padzioneka kuti mtsogoleri wakwiya and he has done something for a long time ndi boma ili anthu pali laissez faire kuti munthu basi ukhoza kusokoneza basi mawu akakhala mu office notisatewa life goes on paoneke kunena kuti zinthu zalakwika ena anyamule dzikwama adzipita kwawo baba no apologies for that I wanted to say that malizani Brian a president ajawera zinthu sizimangulakwika zokhayi pamakhala wina wakakulakwitsa and pali anthu ena they can fix this. Yes. You must tell people to fix it and anthu azipanga. You cannot allow anthu azingopanga zinthu mmene akuganizira uyalowera ukuyapanga uku and anthu achita kupita kwawo sauzo ati mandu kupita so ntchito. I had an interview ineyo last year ndi Dr. Kabambe, you remember? Yes. Ananena kuti pakufunika kuchita izi you know anthu sambiri akhala kunena you know abakiri muzi ku convention kuchi ananena kuti zachuma sizikuoneka bwino kuna anthu ayankhule motani and we need to fix this and sizipita zokhayi zimene timanena kuti to imagine kuti vuto likuchitika basi unongaza kuti amwina mati dzuka kutipeza kuti vuto lichalala lapita umachita kudabwa amwene kuti you know kuti iweyo kuyena kuti upangepo china chake oyenera kukwanzayo amaganiza kuti palinso wina amene apangeso mangosira nayo laissez faire digital pempero zijati manena zija simungamapempherere vula muli ni maza kusefukira ndi kuti mitu yathu sikugwira we already have water china chake chikalakwika tizione tsogolera dzioneka kuti wakwiya yes and anthu ena ake azidziwa kuti izizi singazapangiso mawa so osachitira chifukwa sowa mafuta neighbors ulabe zikavuta kwa agriculture ako za FCP umubandula amene yoyo kumubandula wina ziziwira kuti udaona wa mafuta atapanga zaje bwana amene anampangira iwe ndio kusokoneza federeza alibe reference wapita kubuchale adabira buchala ali mu office nena alibe reference mapeleka chitsanzo chabwino kuti abwana ukazapanga izi ndachakwera wapita mina kanena muja kuti olokungotenga tutambala wapita kulangula mutu sangama pange zizi basi alipompa moto nde wina au pajani moto kusowa yes moto kusowa tikunena kuti achakwera kuti chonde moto kusowa anyamatawa kujairana ajaira adendekera bwana useza misuko ena si ajama jofika ponena kuti aife tinkali pinira kujererenti ndiye palibe sanga anyamata watu akuzolowera ndi anyamata people shouldn't get used to a leader no ani chiro singagwirike chief anyamata akuzolowera ndi bwana mukazafika kuti mwajairana kodine inu abwana ngati makuzolowera ndawo inu ndabwana ngati ndimakuzolowera ndimabwera mu office mzochira nenga because nthawi ina kuzolowera tikatere ndiye kuti tamaliza zonse zimene tidabwera nazo mu 1.5 hours yes ya Kwagwanji uyu Kwagwanji sangotuluka ndipo samampempha alikwenda alibachitika za mizimu kunja tumufali Kwagwanji satuka ngani za mizimu osamampempha papa ngani mizimu koko pangano wanu uyu osaimba phone upempha Kwagwanji osaimba uyu amatuluka yekha ngamene media yatimu ipake komwe ndimafuna mmalize nkunena kuti tikulankhula izi polikonda dzikoli musadayambe kuti tikwana kapa Facebook kapati kodi inu madandaula twamagenda atu mtengu mukakhala zona ife akamati genda we have something ife akamati genda tena khala kuti ife tibe kali kose finger akamati genda chimaliza gendani myalayo timangira nyumba titolera myalayo timanga foundation chimaliza gendani timangira nyumba mukagenda timanga foundation gendani we carry something awa ndi andevu zamai awa ndi amtsukuluzi. This is Times Television, Malawi's leader,
in television. My name is Brian Banda. My name is Brian Banda. From all of us at Times headquarters in Blantyre, wishing you the very best of the evening. Amene muli ku filling station tingoti pepani. And goodbye from Blantyre. Today's The Daily Times newspaper. What about history?